Jürgen Rooste. Luuletamine on ainuke viis, kuidas ma oskan rääkida sellest maailmas üldse, kuidas ma oskan inimeste poole pöörduda. Et mul ei ole teisi andeid ega oskusi. Ma olen vajadusel katsunud elektri- ja torutöid teha. Need ei ole minu parimad küljed. Eelmise sajandi lõpus ilmus korraga välja palju uusi autoreid. Saabusid nagu kamp, kes sajab 5 minutit enne poe sulgemist sisse ja tahab kõike osta. Tekkis TNT, Tallinna noored tegijad, eesotsas lehvimas Jürgen Rooste. Ma olen alati arvanud, et ma olen nagu lembelaulik, aga iseenesest see ei tule tänapäeva olukorras kuidagi välja. Ma lihtsalt pean sekkuma poliitikasse oma sõnaga ütlema. Täpselt, eks ole, muidu me oleksime lüürikud, aga olud nõuavad punki. Hellakene, kaelas kellakene, tuli läbi öö, ümber kirev öö. Nagu Marie Under nimetas ka Rooste oma esimese luulekogu Sonetid. Aga sonette sealt ei leitud. Leiti uus ja värske hääl. Eksisin mu käed ka sinna, kuhu muidu vast ei minda. Õnnalt näksisklesin rinda, olin keevaline hull. Minu elu seebimull paisus suureks säravaks ja lõhkes hetkel, mil ta naerma puhkes. Karl Martin Sinijärv luges noort Roostet ja ütles, sa vana kurat küll, selle mehega läheksin ma kohe lähimasse, ei siiski parimasse kõrtsi luurele ja teeks talle kohe 2 hüva veini välja. Sonetid sai Betty Alveri preemia. Rooste kütab edasi, sagedusega luulekogu aastas, mõnikord isegi 2. Kui ma unustan ennast ära, siis see on kõige ägedam kirjutamise viis. Tähendab, et ma kaotan ennast, ma unustan, et ma üldse kirjutan ja siis see, kes kirjutab, ei olegi enam mina, vaid see on nagu mingi keel ise või mingi maailm, mis on väljaspool mind, mis kirjutab ennast minu kaudu. Nagu prohvetid vanas testamendis. Vaid 2 näpuga saad teha maailma tohutu suureks või kruttida tagasi tillukeseks täpeseks. Eks aimata olnud. Säänne blasfeemia ajab jumalatel sita keema. Ma olen totaalne grafomaan. Ma olen maniakaalne grafomaan. Ma olen üks Eesti ägedam grafomaan. Ma olen inimtolmu imeja ja undan hommikust õhtuni. Ikka sõimavad luuletajaks, ikka sõimavad luuletajaks, ikka sõimavad luuletajaks, ikka sõimavad luuletajaks.